Heilbrigðisráðherra segir óumflýjanlegt að herða sóttvarnaaðgerðir í ljósi fjölgunar smita. Fjallað verður um minnisblað sóttvarnalæknis á ríkisstjórnarfundi í fyrramálið. Yfirlæknir á Landspítalanum segir að spítalinn sé nánast kominn á þolmörkum vegna fjölgunar smita. Öllu skóla og félagsstarfi hefur verið aflýst á Akranesi næstu dag eftir að hópsmit kom upp í bænum. Þrír finnskir blaðamenn gætu átt yfir höfði sér allt að 3 ára fangelsi verði þeir fundnir sekir að hafa ógnað þjóðaröryggi með skrifum byggðum á gögnum úr varnarmálaráðuneytinu. Ritstjóri segir ákæruna aðför og rannsóknar blaðamennsku. Fasteignamarkaðurinn er í miklu ójafnvægi um allt land. Mikill skortur á húsnæði. Fasteignir seljast um leið og þær koma á sölu og verktakar hafa ekki undan að byggja. Ný íslensk kvikmynd Birta verður frumsýnd í kvöld. Hún fjallar 11 ára stelpu sem tekur málin í sínar hendur þegar hún heyri móður sína segja að ekki verði unnt að halda jól vegna blankheita. Gott kvöld. Heilbrigðisráðherra segir óumflýjanlegt að herða sóttvarnaaðgerðir í ljósi gríðarlegrar fjölgunar smita. Sóttvarnalæknir hefur afhent henni minnisblað þar sem hann leggur til strangari aðgerðir. Fjallað verður það á ríkisstjórnarfundi í fyrramálið. Heilbrigðisráðherra segir gríðarlega fjölgun smita í dag vera mjög alvarleg tíðindi. Svo mikið reis þýði að ástæða sé til að grípa til aðgerða. Koma muni í ljós hvaða aðgerði það verði, en hún hafi kynnt sér minnisblað sóttvarnalæknis í dag. Það verður rætt á fundi ríkisstjórnar í fyrramálið, þannig að ég mun gera grein fyrir því þegar ríkisstjórnin hefur fjallað það. Er Þórólfur að leggja til mjög hertar aðgerðir? Hann er að leggja til herðingar. Ég mun ekki tjá mig frekar það fyrir eftir ríkisstjórnarfund á morgun. En það ábyrgðarfullt af ríkisstjórninni að leggja til hertar aðgerði í ljósi þessara stöðu sem komin upp? Já, það að mínu mati óumflýjanlegt vegna þess að við erum auðvitað bæði að hugsa það að samfélagi virki sem allra best hér innanlands en við erum líka að hugsa það að heilbrigðiskerfið okkar þoli álagið og ég held að við finnum það öll núna þessa dagana bara í dag og í gær að COVID komið á blússandi siglingu og tala dagsins 144 sýnist mér næst hæsta talan frá upphafi faraldursins og risið á kúrfunni óþægilega bratt þannig að við verðum að bregðast hratt við. Viðbragðsstjórn og farsóttanefnd Landspítalans íhuga að færa viðbúnaðarstig spítalans yfir á hættustig. Skólastarf á Akranesi hefur legið niðri vegna fjölda smita í bænum. 144 greindust með kórónuveiru smit innanlands í gær. Ekki hafa fleiri greinst á einum degi síðan í byrjun ágústmánaðar. Rúmlega 100 af þeim sem greindust voru ekki í sóttkví. 1015 eru nú í einangrun á landinu öllu og 1129 sóttkví. 50 greindust eftir hópsmit á Akranesi og eru smitin meðal annars rakin til karaoke skemmtunar sem þar var haldin síðustu helgi. Alls eru 75 manns í einangrun í bænum og metfjöldi mætti í sýnatöku í dag. Smitið hér á Akranesi kom fyrst upp í hópi ungmenna og dreifðist síðan hratt samfélagið. Fjölbrautaskólinn lokaði í gær og í dag hefur allt skólastarf verið slegið af sem og önnur frístunda og félagsþjónusta. Þannig að þetta búið að ná að dreifa sér í starfsmannhópa og til barna og ungmenna. Þannig að við urðum að grípa til af því að það var erfitt að halda út í rekstri þessara stofnana hjá okkur. Kemur til greina að grípa til enn frekari aðgerða ef að fleiri smit greinast? Já, við erum búin að taka þessar ákvarðanir. Það kemur auðvitað allt til greina en á þessu stigi er þetta sem við vinnum með og svo munum við meta stöðuna yfir helgina og sjá hvort það verður framhald á eða hvort við náum utan þetta hratt. Alls liggja 17 sjúklingar með COVID-19 á Landspítalanum, þar af 5 á gjörgæslu. Viðbragðsstjórn og farsóttarnefnd Landspítalans íhuga að færa viðbúnaðarstig spítalans yfir á hættustig. Yfirlæknir segir að spítalinn sé nánast kominn að þolmörkum. Það búið að vera gríðarlegt álag á spítalanum undanfarnar vikur og sem birtist í miklum fjölda einstaklinga á bráðamóttökunni sem fær ekki legurými og svo þegar bætist við þessi aukni fjöldi einstaklinga með COVID-19 að þá verður þetta mjög snúið og í rauninni ekkert svigrúm til að mæta enn frekar aukningu eins og staðan í dag. Álagið geti haft veruleg áhrif á starfsemi spítalans.
Og þetta er náttúrulega mjög bagalegt vegna þess að í fyrri bylgjum og sérstaklega í fyrstu bylgjunni að þá jukust biðlistar verulega vegna þess að það þurfti að fresta aðgerðum. En ef að spítalinn getur ekki sinnt bráðveikum einstaklingum í brýnni þörf, ja þá verður eitthvað undan að láta. Og metfjöldi COVID-smita greindist í Þýskalandi í gær. Alþjóða heilbrigðisstofnunin varar við að dauðsföll í Evrópu og Mið-Asíu getur orðið 500,000 fram að febrúar. 34,000 smit voru greind í Þýskalandi í gær sem það mesta þar í landi síðan faraldurinn hófst. Sumstaðar eru rými og gjörgæsludeildum að verða af skornum skammti. 66% eru fullbólusett en 16,000,000, 12 ára og eldri, eru enn óbólusett. Þar af 3,2 miljónir eldri en 60 ára. Die sind ja bekanntlich besonders gefährdet. Also ich kann nur noch mal appellieren, bitte lassen Sie sich jetzt impfen. Reglur hafa verið hertar í Hollandi og frá og með laugardegi á að vera með grímu í verslunum og víðar. Umdæmi stjóri Alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar í Evrópu var ómyrkur í máli í dag og varaði við því að síðustu vikuna hefði sjúkrahús innlögnum vegna veirunar í Evrópu fjölgað helming. According to one reliable projection, if we stay on this trajectory, we could see another 500,000 COVID-19 deaths in Europe and Central Asia by the 1st of February next year. And 43 countries in our region will face high to extreme stress on hospital beds at some point through the same period. Smitum í Evrópu hefur fjölgað 5 vikur í röð. Samkvæmt Alþjóða heilbrigðismálastofnuninni það eina svæðið í heimi þar sem smitum fjölgar enn. Bylgjan reis fyrr í Austur-Evrópu og staðan þar víða slæm. Í Rússlandi líkt og víða blasir við dapurleg tölfræði dag eftir dag. 1195 létust síðasta sólarhring og hafa aldrei verið fleiri. Síðustu daga hafa verið greind á milli 30-40,000 smit daglega. 33,5% eru full bólusett. В феврале было меньше народу. Сейчас больше, значительно больше, и они, мне кажется, тяжелее даже люди идут. Они были полегче. Да сейчас вообще кошмар. Rúmlega 10,000 smit voru greind í Póllandi í gær og hafa ekki verið fleiri síðan í apríl. Þar eru tæp 53% full bólusett. Przez ostatnie tygodnie mamy do czynienia z taką bardzo dynamicznym wzrostem zakażeń. No, który po prostu vidíme i który też skutkuje vzrostem hospitalizací. Embætti landlæknis athuga nú hvers vegna tunguhafts aðgerðum hefur fjölgað. Starfsemi tunguhafts setursins liggur niðri meðan rannsókn fer fram. Tunguhafts setrið með stofu við Háaleitisbraut og reka tannlæknar setursins jafnframt tannlæknaþjónustun á sama stað. Á vefsíðunni tunguhaft.is segir að landlæknisembættið sé með aðgerðir á tunguhöftum til athugunar á meðan því standi liggi starfsemi niðri og að ekki sé bókað í tíma. Óþægindi vegna þessa eru hörmuð. Á eldri vefsíðu sem finna má á vefsapp.is segir að of stórt tunguband stutt eða stíft geti valdið margvíslegum kvillum eins og neikvæðum áhrifum á tal, næringu og svefn og þá eigi ungbörn til dæmis oft erfitt með að taka brjóst. Hægt að laga þetta með því að klippa á tunguhaftið og tekur aðgerðin skamma stund. Í svari frá embætti landlæknis við fyrirspurt fréttastofu segir að embættið hafi ekki tekið aðgerðina til formlegra skoðunar, embættið telji hins vegar rétt að taka til skoðunar ástæður þess að aðgerðunum hafi fjölgað sem og faglegan bakgrunn þeirra. Slík skoðun sé fyrirhuguð með það fyrir augum að útbúnar verði klínískar leiðbeiningar aðgerðirnar. Embættið vill ekki svara því hvort verið sé sérstaklega skoðast þar sem tunguhaftsetursins, því það tjáir sig ekki einstök mál. Fréttastofan hefur heimildi fyrir því að sérgreinalæknir hafi ætlað að gera athugasemd til landlæknis vegna tunguhaftsetursins. Sjúkratryggingar Íslands greiða fyrir tungu- og varahaftsaðgerir barna yngri en 18 ára. Ekki fengust upplýsingar í dag hve mikið sjúkratryggingar hafa greitt og hve mikið aðgerðum hefur fjölgað en vonir á þeim upplýsingum á morgun. Ekki því hægt að fullyrða hvort skyndileg fjölgun aðgerða bendi til oflækninga. Húsnæðisskorts gætir víða. Í sumum bæjarfélögum eru engar íbúðir til sölu og annars staðar seljast þær á mettíma. Sérfræðingar eru sammála að byggja þurfi meira en áhrif faraldursins gætu tafið uppbyggingu. Mikið ójafnvægjum hefur verið á fasteignamarkaði síðan kórónuveiru faraldurinn hófst. Ódýrt lánsfé, launahækkanir og aukinn sparnaður keyrðu eftirspurnina í gang. Svo mjög að Seðlabankinn hefur reynt að kæla markaðinn.
Nú farið að reyna á framboðshliðina og það á ekki aðeins við höfuðborgarsvæðið. Þorlákshöfn kannski lýsandi dæmi fyrir ástandið á fasteignamarkaðnum því hér ekki ein íbúðafasteign til sölu, hvorki fjölbýli né sérbýli. Nágrannar Ölfusinga slá heldur ekki slöku við. Því hvergi á landinu hefur fasteignaverð hækkað jafn mikið og á Selfossi og þar að vera að byggja mikið og hratt. Já, ástandið þannig að það selst allt sem er framleitt og kemur á sölu. Og það verið að byggja núna nokkur hundruð íbúðir nýjar og við sjáum ekkit annað en að þær muni fyllast mjög fljótlega jafn óðum og þær eru kláraðar. Og meira þess að svæði sem áður voru köld, þeir eru orðin heitt. Já, það gaman að segja frá því að á Eyrarbakka Stokkseyri mikil eftirspurn eftir lóðum. Það óhætt að segja að fasteignamarkaðurinn á Austurlandi sé seljendum í hag og að kaupendur eigi ekki sjö dagana sæla. Verðið hefur hækkað eins og annars staðar, ekki síst hér á Egilsstöðum. Mikil eftirspurn eftir húsnæði á öllu Austurlandi, eignir seljast leið og þær koma á sölu, enda framboðið hjá fasteignasölum, vægast sagt fátæklegt. Það engar eignir á söluskrá, nánast engar eignir, það bara, og það koma tímar þar sem engar eignir, bókstaflega engar eignir. Það ungt fólk sem að koma austur á land af annars staðar á landinu vegna atvinnu og einfaldlega vegna þess að þeim langa til þess. Þetta fólk hefur ekki úr neinu að velja. Það líka eldra fólk sem kannski vill minnka við sig á svæðinu. Það hefur ekki úr neinu að velja. Þessi blokk hér í Hagahverfinu og Akureyri kannski dæmi stöðuna á fasteignamarkaðnum hér. Fasteignasölur auglýstu íbúðir í blokkinni til sölu á miðvikudegi og verktakinn hafði tekið tilboði í allar 33 íbúðunar á föstudegi. Reyndustu fasteignasalar á Akureyri segjast aldrei hafi upplifað svona tíma fyrr. Já, og þá má segja að undanfarið misseri og sérstaklega undanfarna mánuði hefur verið gríðarlega mikið sala og kannski síðustu kannski 12-15 mánuði eftir að Seðlabankinn lækkaði vextina, það er búið að vera gríðarlega sala og náttúrulega við það er, ef salan orðið mikið þá náttúrulega mynda skortur þar sem að það selst allt hreinlega, skilur. Þannig þetta verið gert svona undanfarna mánuði, já, mikið sala. Þú búin að lengi fasteignasali, hefur þú séð annað eins? Ekki svona mikið skorteign, það hef ég ekki séð áður. Hér á Vesturlandi álíka sögu að segja á annars staðar og hér á Akranesi má segja framboð anni ekki eftirspurn. Enda uppbygging mörg hundruð íbúða annarkort yfirstandandi eða í þann mund að hefjast, til dæmis hér á Langasandi. Fyrir vestan álíka sögu að segja og Ísafirði næst vart að setja hús á sölu vegna þess að þá þegar búið að kaupa þau. Húsnæðismálin voru rædd á fundi félags viðskipta og hagfræðinga í dag. Fundarmenn eru sammála að faraldurinn og efnahagsleg áhrif hans hafi sett markaðinn í ójafnvægi. Byggja þurfi meira, en faraldurinn gæti tafið þá uppbyggingu. Það eru ákveðnar vísbendingar á því að það þurfi að byggja til þess að bregðast við þessu sem á kannski kalla breytta ástandi sem að COVID hefur skapað, að það hefur orðið alveg gríðarlega eftirspurn. En hvort að sú eftirspurn muni haldast með sama hætti, við þurfum kannski aðeins að greina gögnin betur til þess að átta okkur á því, en það allavega núna þörf á meira húsnæði. Við erum að heyra fréttir þess efnis að það sem dæmi skortir á sementi og það eru auðvitað nauðsynlegt til uppbyggingar íbúða, þannig að þetta gæti haft áhrif á framboðið við horfum svona til einhvers ára eða mánuða fram í tíman. Þannig að, og þetta eitt af því sem við erum að sjá áhrif af vegna COVID, að það eru framleiðslu brestir að eiga sér stað í erlendis frá og smitast þá hingað heim. Bjarni Benediktsson segist vel geta hugsa sér að vera áfram í fjármálaráðuneytinu í nýrri ríkisstjórn, þótt ekkert hafi verið ákveðið. Hann segir frumvarp hálendisþjóðgarð ekki verða óbreytt í nýjum stjórnarsáttmála. Ef vel gangi næstu daga, verði hægt að kynna nýja ríkisstjórn eftir rúma viku. Viðræður formanna stjórnarflokkana hafa nú staðið í meira en 5 vikur og allan þann tíma hefur lítið sem ekkit verið gefið upp innihald viðræðananna, annað en að þeim miði vel áfram. Formaður sjálfstæðisflokksins segir nokkra sólarhringa eftir að viðræðunum. Við bara ætlum að standa upp frá þessu með svona samstöðu og samheldni að leiðarljósi vegna þess að það er fjögur ára kjörtímabil framundan og það er skynsemi í mínum huga að horfast núna í augu við mál sem gætu reynst okkur erfið svona í pólitíska samhenginu. Það er mikið rætt hálendis þjóðgarð, náið að lenda því máli? Það dæmi mál sem að við náðum ekki að klára en settum á dagskrá fyrir 4 árum síðan og þess vegna segi ég að það væri nú óvillegt að ræða það ekki hvað eigi að verða þær hugmyndir
inn í næsta kjörtímabil. Ég sé að það mál ekki klárast eins og það var lá fyrir þinginu. Bjarni segir þau ekki farin að ræða skiptingu ráðuneyta, en tilfærsla verkefna milli þeirra komi vel til greina. En vill hann sjálfur vera áfram í fjármálaráðuneytinu? Ég get vel haldið áfram hér og þetta svona mikið kjarnaráðuneyti í stjórnarsamstarfi og í stjórnarráðinu. Og ég hef haft ánægju af því að vera hér en við skulum bara sjá til. Ríkisstjórnarfundur verður í fyrramálið og í framhaldinu halda formennirnir fundum áfram myndun ríkisstjórnarinnar. Sér það fyrir þér að ný ríkisstjórn verði kynnt eftir rúma viku? Ef vel gengur þá gæti það mögulega gerst. Ég ætla ekki að láta króa mig af með einhverjar dagsetningar en við þurfum að nýta þessa daga næstu daga mjög vel. Finnsk blaðamannasamtök og Evrópusamband blaðamanna hafa fordæmt ákæru gegn þremur finnskum blaðamönnum vegna umfjöllunar þeirra fyrir 4 árum. Umfjöllun blaðamanna í dagblaðinu Helsingin Sanomat byggir á gögnum stjórnarskrár ákvæði sem vitti í finnska varnarmálaráðuneytinu aukna heimild til eftirlits. Umfjöllunin byggir á gögnum úr ráðuneytinu en ákæruvaldið segir blaðamennina hafa opinberað leynileg gögn og þar með ógnað þjóðaröryggi. Verði blaðamennir fundnir sekir gætu þeir átt yfir höfði sér alltaf 4 ára fangelsi. Ritstjóri Helsingin Sanomat segir ákæruna aðföra tjáningafrelsi og rannsóknar blaðamennsku. No, me ollaan vastaanottu tämä tieto epäuskoisena ja järkyttyneenäkin, koska tämä on hyvin poikkeuksellista länsimaissa demokratioissa, että meillä on toimittajia, journalisteja, tutkivia toimittajia vankeusuhan alla. Tiesittekö, että tällainen juttu on tekeillä tuolla 4 vuotta sitten? Päätoimittaja vastaa aina kaikesta sisällöstä ja juridisesti ja siinä mielessä tämä tämän jutun tekeminen on mennyt ihan normaalin journalistisen prosessin kautta. Reykjavíkurborg ætlar að verja 25-30 miljörnum á næstu 5-7 árum í viðhald og viðgerðir á skólahúsnæði borginni. Borgarstjóri segir uppsafnaða viðhaldsskuld að ræða frá því eftir hrun. Borgarráð samþykkti samhljóða á fundi sínum í morgun að ráðast í þetta stóra verkefni undir heitinu kraftmikil sókn í skólamálum í Reykjavík. Er að ræða 136 byggingar þar sem eru skólar, leikskólar og frístundaheimili. Verkefnum verður forgangsraðað þar sem tekið tillit til öryggis, raka, ytrabyrðis, loftræstingar, innivistar og aðgengis. Við viljum hafa þessa hluti í lagi og niðurstaðan að gera núna áætlunum átak til 5-7 ára upp á 25-30 milljarða. Þar sem við erum í raun að fara í það viðhald sem var í raun látið bíða á fyrstu árunum eftir hrun. En þar með á þetta líka vera komið í lag. Tímasetningin núna, það spyrja sig margir, það eru kosningar í vor. Hefur það áhrif? Nei, þessar úttektir drógusreindar aðeins út af COVID en við hefum gjarnan vilja að vera búin að fá þar allar áður. Átaki snýst viðgerðir og viðhald en ekki nýbyggingar eða viðbyggingar sem séu fjármagnaðar með öðrum hætti. Og ég held að þeirra svona stór mál og stór átök sem kalla mikla athygli og mikla peningar annars vegar, þá skiptir mál að hugsa út fyrir kjörtímabilin og fá alla með og núna þurfum að fá skóla samfélögin hvert á sínum stað með í að gera góðar áætlanir og láta svo verkin tala. Birta, ný íslensk kvikmynd komin í kvikmyndahús. Þar segir að 11 ára stelpu sinn tekur málin í sínar hendur því hún óttast að blankheit móðurinnar komi í veg fyrir jólahald. Kristín Sigurðardóttir í Bíó Paradís, þar sem að mikið stendur til, Kristín. Já, hér múr og margmenni fullt hús og hér alþjóðleg kvikmyndahátíð barnanna og það verið að frumsýna kvikmyndina Birtu í kvöld og við erum að bíða eftir aðalstjórnunum, býtum við, jú, hér koma þau eftir rauða dreglinu náttúrulega, ef við segðum við, hvað er þessi mynd? Birta snýst Birtu og systirina Kötu og vinnans Kip, vinnana Birtu Kim og mömmunar sem búa í Breiðholtinni og mamminar í hjúkrunarfræðingur og vinnur mjög, mjög mikið og stundum smá blökk. Og einn daginn heyri Birta mömmuna segja að hún eigi ekki efni á að halda jólin. Þannig Birta ákveður bara að taka málin í sín hendur og reyna að redda jólunum. Það verður bjarga jólun og hvað leikur þú í myndinni? Ég leik systir hennar. Og ert þú líka að reyna að bjarga jólunum? Já, ég svona með henni. Já, en þú ert samt svolítið mikið aðal. Já, svolítið.
Og hvað leikur þú í myndin, Aron? Ég leik vinur að Kim Já. Og ég hjálpa þeim að bjarga jólunum. Þú vart ekki að reyna að stela jólunum? Nei. Það verður náttúrulega bara jól. Já, auðvitað. Og það náttúrulega styttist aðeins í jólin. Það tekast sér svona stemmingsmynd akkurat núna. Já. Má segja það? Já. Eru þið bara komin í jólaskap? Já. Frábært, bara frumsýningin að fara að hefjast og innilega til hamingju með þetta. Mér skilst þetta sem mjög flott mynd. Þannig við bara hleypum ykkur inn í salinn og bara Já. Takk fyrir að tala við okkur og allir í bíó. Já, takk fyrir það Kristín og krakkarnir sem að leika í þessari jólamynd. Í Kastljósinu ætlar Einar Þorsteinsson að ræða við Andra Heiðar Kristínsson, framkvæmdastjóra Stafræns Íslands, sem vinnur að því að gerbreyta íslenskri stjórnsýslu með stafrænum lausnum. Meðal dæma tímasparnaðin og jákvæð umhverfis áhrif stafrænna lausna að upptaka stafræns sakavottors, fækkar bílferðum 8000 á ári. Einnig verður rætt rafrænar kostningar og fleira. Þá verður að sjá hvernig við erum á okkur. Það verður suðvestan 5-10 metrar á sekundu og skúrir en stöku jél við norðurströndina lægir víða og léttir til með morgninum en þykknar síðan aftur upp þegar að líður á morgundaginn. Vaxandi austanátt sunnanlands annað kvöld með rigningu eða slittu. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. Arnar Þór Viðarsson valdi í dag 24 leikmenn fyrir lokaleikina 2 í undankeppni HM í fótbolta. Jóhann Berg Guðmundsson og Alfreð Finnbogason treysta sér ekki í leikina þrátt fyrir að hafa spilað með félagsliðum sínum liðina helgi. Aron Jóhannsson skrifaði í dag undir 3 ára samning við fótboltalið Vals. Aron varð á sínum tíma fyrstur Íslendinga til að spila á HM þegar hann lék með Bandaríkjunum 2014. Og kvennalið Njarðvíkur heldur áfram að heilla í úrvalsdeild kvenna í körfubolta. Liðið nýliði í deildinni en situr á toppnum. Þá voru helstu atriði fréttanna í kvöld. Heilbrigðisráðherra segir óumflýjanlegt að herða sóttvarnaaðgerðir í ljósi fjölgunar smita. Fjallað verður minnisblað sóttvarnalæknis á ríkisstjórnarfundi í fyrramálið. Yfirlæknir á Landspítalanum segir að spítalinn sé nánast kominn á þolmörkum vegna fjölgunar smita. Öllu skóla og félagsstarfi hefur verið aflýst á Akranesi næstu daga eftir að hópsmit kom upp í bænum. Þrír finnskir blaðamenn gætu átt yfir höfði sér alltaf 3 ára fangelsi verður þeir funnir sekir að hafa ógnað þjóðaröryggi með skrifum sem voru byggð á gögnum úr varnarmálaráðuneytinu. Ritstjóri segir ákæruna aðför rannsóknar blaðamennsku. Fasteignamarkaðurinn í miklu ójafnvægi allt land. Mikill skortur á húsnæði, fasteignir seljast leið og þær koma á sölu og verktakar hafa ekki undan að byggja. Næstu fréttir í klukkan 10 í kvöld, bæði útvarpi og sjónvarpi. Við minnum á vefinn okkar þar sem alltaf eru nýjar fréttir, þar sem fréttatími lokið og verðið sæl.